Grave di mujer. Nos ta gradisí bo, o Señor, ku nos por descansá den bo brasanan i abo ta alimentá nos, o Señor. Di tal forma, habri nos sano huisio pa nos por komprondé loke bo ke trese i loke bo ta spièrta Bes tras bes, o Señor, pa nos por komprondé ku e tempu ta serka i ku tempu di grasia t'ei te ku awor aki, pero e porta lo klousurá un dia. Hasi nos pa nos por ta prepará, o Señor. Kuida pa nos i nos ke kuminsá kaminda abo ta bai instruí nos. Den nòmber di Hesus. Amèn. Danki, Señor. Ok, awe tardi, huntu ku mi kasá Sherwin i ku e yudansa masha oportuno i eksperto di nos sirbidor di Dios, ruman Nathaniel, nos ta bai presentá e tema aki ku el a yuda nos pone riba PowerPoint. Alabado sea Dios su nòmber. E tema aki ta intitulá Ta esaki t'e ehèmpel di mishon? E tema aki ta intitulá di e forma aki pasobra nos tin awor aki un buki di lès kual su título ta E Mishon di Dios, Mi Mishon. Esei ta e título di e tema di lès, sí òf no? Oké. Awor, mirando ku esaki ta e tema ku nos ta wòrdu enkurashá pa nos por hasi e mishon, kumpli ku e mishon. Mi ta kere ta bon pa nos por komprondé awe tardi kiko ta un mishon. Kiko ta un mishon? I un mishon ta un tarea. Eigenlijk ora ku bo wak e e partishon di e palabra aki ta M-I streep shun, S-H-U-N, mi-shun. Mi-shun, mishon, ta nifiká e tarea ku un grupo di hende tin ku ehekutá. Un meta ku nan tin ku kumpli kuné. Un propósito ku nan tin ku bai p'e. E ehèmpel klave ta esaki, si nos tin Ta djesdos hòmber ta riba e tereno di bala, tòg mi kasá? Futbal. Oh, sí. Ok. Kiko nan meta ta? Hunga bala, anto a hinka kiko? Gol. Hinka gol. Kada, kada un hungadó tin un mishon, sí. Ok. Tin ku ta, ku ta, ku tin ku para patras, ku ta bisa security, security, no? Sí, no? Mi no sa ken ku e nòmbernan ta masha bon, eh. Defensa, no? Defensa, medio campo. Medio campo. Keeper. Delantero. Sí, okay. Eh, bo tiene. Pero e meta en común ku nan tin ta hinka gol i gana. Ok? Esei ta nan mission. Esei ta nan mishon. Ok. Nos a komprondé kiko ta un mishon. Awor, e pregunta ta bini na nos awe tardi. Um, Nos ta ban wak si esaki ta un ehèmpel di mishon. Awe tardi nos ta bai mira un suseso ku a tuma lugar den luna di sèptèmber, ora ku Ganoune Diop, ku ta un representante haltu den Konferensia General, a asistí na un konferensha ku yama G 20. Anto esaki tabata un konferensha kaminda Tur religionnan ku ta huntu ku Roma den e plan di climate change aki tabata presente. Laga nos ban wak riba e video aki. E mishon ku e kabayero aki a bai pa kumpli kuné den e tèmpel di diosnan falsu aki ayanan na India. Duna nos bo atencion. Esnan cu ta skibi, skibi, esnan cu ta nota, nota. Ok? Nos rumannan ta scucha? What is happening here can be seen as a prototype, opening education, an inclusive one, that will include everyone, basically. This has to be thought very carefully with the global participation of the international community. See, if even the concept of peace is so rich, for example, that we will gain to include various traditions to help us. So uh, I think education can help people join, integrate, and this integration of uh, all human knowledge that can help us move forward. Sure. Basically. Thank you. Thank you very much uh, for that answer. Thank you very much for the question. A beautiful picture of unity of all nationalities, all religions, all ages. Thank you very much. A big round of applause for ourselves. Show us the visuals about the World Peace Dome. Over to you, team. Ok. Ke men loke nos por a saka afó di e palabranan di Ganoune Diop, Ganoune Diop den representashon, skucha bon, di Konferensia General a bai pa representá kua iglesia, kua instansha, kua organisashon? El a bai pa representá Iglesia Atventista. Ken a mand'é pa bai representá Iglesia Atventista einan? Konferensia General a mand'é. Pasobra ami no por kohe mi tas bai sinta den niun dje reunionnan i bisa ku mi a bin pa representá ningun atventista. Pasobra nan ta puntra mi ta pregunta mas tardi. Pero e persona aki tin un yamado espesial di parti di e konferensia pa e hasi e trabou aki. Anto el a bisa den su introdukshon ku nan ta bai hasi uso di tur e tradishonnan i tur e tradishonnan religioso pa nan por alkansá e meta di e pas mundial, mi rumannan. Anto e pregunta ku nos a lansa na kuminsamentu di e estudio aki, ku ora bo nos ta bai studia, i men paga atenshon pa nos por studia huntu. E pregunta ta, Dios Kreador e ta uni su mes ku dios falsu, Dagon? No. E ta uni su mes ku dios falsu? Ok. Ban wak kiko Promé Samuel 5, 1 te 5 ta bisa nos. Tin un persona ku por lesa e tèkst pa nos? E mester lesa duru si pa nos por skucha. 1 Samuel 5, 1 te 5. Promé Samuel 5, 1 te 5. Um, si um, mi tin gana pero rumannan skucha um, ku ta riba Zoom por lesa, pero si e ta bisa, si e ta bira difícil pa mi skucha, anto yori un hende ku ta No, laga, aki laga nan. Wendy purba. Wendy, bo ta purba? Promé Samuel 5, 1 te 5, Pa nos sa kon. pa nos sa kon e voice ta. Ora mi papia e ta zona echo. E ta echo. Ok. Rumannan por skucha e ora ei. Ken tine? Akinan. Bo mes tine? Ok, Sherwin ta bai les'é pa nos. Un Samuel 5, foi 1 te 4, no? 1 te 5. Awor e filisteonan a kohe e arka di Dios i a hib'é for di Eben-Ezer na Asdod. Anto e filisteonan a kohe e arka di Dios i a hib'é na e kas di Dagon i a pon'é banda di Dagon. Su manisé ora ku e asdoditanan a lanta meinta tempran, ata Dagon tabata bentá abou riba su kara dilanti di e arka di señor. Asina nan a kohe Dagon i a bolbe pon'é na su lugá. Ma su manisé, ora nan a lanta meinta tempran, ata Dagon tabata bentá abou riba su kara dilanti di e arka di señor. I Dagon su kabes i su dos plant'i mannan a wòrdu kòrtá afó riba e drèmpel. Solamente Dagon su kurpa a keda. Ok. Um, sinku. Sinku tambe? P'esei. P'esei ni saserdotenan di Dagon ni ningun hende ku drenta den e kas di Dagon na Asdod no ta pone pia riba e drèmpel di Dagon na Asdod te dia djawe. Ok. E men kiko nos ta mira ku ta sosodé akinan? Dagon ta e dios di e filisteonan. Den bataya, esei rumannan por les'é pa rumannan mes, pasobra nos tin ku studia Beibel pa nos mes. Den Promé Samuel sinku i e kapítulo promé, nos ta bai haña ta kon bini ku e arka a bin resultá den man di e filisteonan. Pasobra e arka mester ta den e tèmpel di Señor. Pero nan a hasi koi desobedesido, nan a bai bringa bataya sin ku Dios a manda nan. Anto e enemigu a kue e arka. No pega soño, Irene, bo mester ta lantá, pasobra ta mensahe di spièrtamentu tin awe nochi, awe tardi. Anto kiko ta pasa e ora ei? Ora ku e arka a yega einan, e pueblo di Ashdod a lanta meinta trempan, keme e arka a pasa anochi den nan tèmpel. Anto den e tèmpel e huésped tabata Dagon, ta Dagon su kas. Anto e arka di Dios a bin hasi bishita. Ta bini otro palabra e tèmpel di Dagon. Ok, korekto. Pero kiko a pasa ora nan a lanta meinta? Nan a haña Dagon a kai riba su kara na suela dilanti di e arka di Señor. Ke men, E arka di Dios, kiko e ta representá? E ta representá e presensia di Dios kaminda e ta. E ta representá Dios su karakter. E tin e Dies Mandamentu den dje, rumannan. I kaminda Dios ta, no por tin piká. I ni dios falsu. Ni dios falsu. Nos no sin kòrda, den arka tin e mandamentunan. Anto e promé mandamentu ta bisa ku tin no tin niun dios ni riba tera ni bo awa ku su rabi piská ei, nada ku tin no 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 bin kuné riba imágen nada. So Ok. Dios no ta asept'é kon. Dios no ta asept'é. Korekto Sherwin. Um, mi ta djis for the record mi ta lese un rato asina aki pa habri e studio un tiki mas tantu na es na Exodus 20 versíkulo 3 wak kiko ta bisa aki. Boso lo no tin otro diosnan mi dilanti. Exactamente. Ta kon bin awo bosnan tin un, bos a bai ba mi bai hasi bishita serka dios falsu. Dios no hasi te kos ei. Lo bo no traha niun imágen pa bo mes, ningun imágen grabá, ni parsementu di nada ku tin ni den shelu, ni riba tera òf bou di tera, ni ku ta den awa òf bou di tera. Anto akinan nos ta mira un imágen ku e filisteonan a traha, ku un parti abou di su kurpa ta manera un zeimermen, anto e parti ariba Nos ta wak e dagon riba e plachi, toch? Nos ta wak e falso dagon. E men e parti ariba ta humano, e parti patras ta manera un piská. Um, ok, ken e Dios aki ta representá? E ta representá e shèf di e diosnan di e filisteonan. Anto nan tabata ador'é den e stat ei Asdod. E tabata e shèf, ke manai besa ke shèf. Loga e shèf a bin realisá ku tin shèf riba shèf. Ta por yari, ku tin bas riba bas. E no por a para den presensia di e Dios berdadero, e Dios ku a saka e israelitanan ku gloria i ku man poderoso for di Egipto. Nos a mira ei? Awor, awe tambe nan a inkorporá un parti dje adorashon di dios falsu aki den e komikitasnan. Pasobra bo ta mira e zeimermennan, mitar mucha muhé, mitar patras piská. Anto ta di e formanan aki nan ke introdusí spiritismo den e kasnan. Sí, pasobra e muchanan ta kuminsá kere mes tambe ke kos aki ta bèrdat. Ok, pues laga nos paga hopi tinu na e tipo di kosnan aki. Si, si nos mira e ídolonan patras, patras di e ministernan òf esnan na poder ku E ta papia. presentadónan ei. Si, wak, wak e ídolo patras. Anto bo ta haña kaminda nos hendenan ku a bai representá nos. Ta ban di un duda para. Ok. Ok? Sí. Pero nos ta bai find out mas kosnan ku ta sosodiendo. Sí, laga nos, sí, laga nos just check e, e presentashon aki. Sure. Thank you, thank you very much for that Okay. answer. Thank you very much for the question. Tur e representante. A beautiful picture of unity of all nationalities, all religions, all ages. Thank you very much. A big round of applause for ourselves. Show us the visuals about the World Peace Dome. Ok. Over to you, Tina. Ke men di un unidat, el a mustra bo atrobe un picture di tur e unidatnan di tradishonnan i religionnan den mundu. Anto e pregunta a bin, Dios Kreador e ta uni su mes ku dios falsu? Absolutamente ku no. E di dos pregunta ta, Dikon Dios no ta uni ku Dagon? Laga nos ban sigui un tiki mas. Ban tende kiko Juan Boutista a prediká konforme di loke e persona aki, Ganun Diop, a prediká. Laga nos bai den San Marko unu, versíkulo unu te ku tres. San Marko unu, unu te ku tres. Si tin un persona ku por lese pa nos akinan, ta hopi bon. San Marko unu, unu te ku tres. Kiko e ta bisa nos? San Marko unu, unu te ku tres. Ok? No tin un persona ku por lesa pa nos? Bo por lesa pa nos, Igna? Igna, bo por lesa? Ku stem duru. Na kuminsamentu di e bon notisia tokante di Kristu Hesus, e Yu di Dios, ta skibi den e buki di e profeta Isaías, ku Dios ta bisa, Ata ami ta manda Mi ta manda mi maestronan bo dilanti pa drecha e kaminda pa bo. Sigui na tres? Sí, sigui na tres. Un hende a grita den desierto, Prepará e kaminda pa Señor, hasi e kaminda korkobá règt pa e pasa. Sí, ke men nos a komprendé. Einan nos a mira atrobe esun ku tabata den desierto i tabata papia na bos duru pa hasi e kaminda stret. E kamindanan ku ta krom ei, hasié stret. Anto e tabata sklama. Si nos a mira bon, Mi ta bai papia un tiki, si nos mira bon, e loke Juan a trese ta ta un mensahe ku nos den nos tempu awe nos tin ku trese, e mensahe di tres aña. Anto nos ta mira kon e hòmber ku ta representá e iglesia a bai papia bou di komunista, no? E komunismo, si. El a bai papia un mensahe di tres punto. Ke mensahe di tres punto? Nos ta wak un djis aki. Ki ta e mensahe di tres punto? Ki ta e mensahe di tres punto? Ok, laga nos bai un tiki mas abou. Esaki ta e mensahe di e tres puntonan, e tres puntonan ku el a bai prediká. Nos ta bai un tiki mas abou, despues nos ta bin ariba den e tema. Um, Gamaliel ta prediká e tres pilarnan di United Nations. Gamaliel ta direktor di Public Affairs, ke men asuntunan públiko i religioso, i libertat religioso pa e Iglesia Adventista mundialmente. Sherry, mi ta djis lesa e pilarnan pa bo, entonces despues bo ta amplia. Sí. E pilar number uno, si bo wak den e parti di e picturenan ku Nathaniel a pone pa nos, bo ta mira pas i seguridat ta e promé pilar. E di dos pilar ta hustisia i desaroyo. E di tres pilar ta libertat for di miedu i libertat. Ta ami of e stem a bai? Sí, e stem a bai. E desaroyo, sí, e tres puntonan ku ta e tres mishonnan ku United Nations tin, anto ku Ganoune Diop a prediká tokante di dje. Nos a mira ku akinan riba e próksimo item aki bo ta mira diferente bo ta mira diferente hòki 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 hòkinan. Kiko e hòkinan di diferente koló aki ta representá? Nan ta representá e mishon, e tareanan ku desaroyo sostenibel tin ku kumpli den mundu. Ku otro palabra, loke mi ke splika rumannan awe tardi ta ku esaki, rumannan ta mira kaminda e pijl ta bai? E tres puntonan ku Ganoune Diop a prediká riba dje ta meskos ku esaki. Mi ta bai laga bo aki. Ta meskos ku esaki. Ba mir'é? Sustainable Development Goals, ku tin tur e puntonan ku ta enserá tambe igualdat di género. Anto mas splika ku ta pa e motibu aki awe bo ta tende di climate change tur kaminda, bo ta tende ku outonan mester bira di koriente, pasobra demasiado venenu ta bai laira ku e gasolin. Bo ta tende ku LGBT a bira normal den mundu pasobra ta e mishon aki Roma tin ku e desaroyo sostenibel aki. Ken tin ku ehekutá e e mishon aki pa nan? E gobièrnunan. Anto ta tokante di esaki Ganoune Diop a bai prediká ayanan den e den e iglesia, den e konsilio di G20. Ok? Sherwin, bo tabata tin un punto ku bo kier a agregá tokante di e e tres pilarnan aki ku el a prediká tokante dje? Sí, a ber, t'esei m'a m'a splika awor aki. En komun pa loke un akuerdo ku nan ke drenta pa bai den e nuevo orde mundial. Anto, E mensahe mes awor ku mester wòrdu tresé dilanti, ku ta e mensahe di tres angel, pa nos tin ku wak. Ora Juan a prediká, no, el a habri kaminda pa Hesus bin. Amen. Ok? Anto awor aki e mensahe último aki tin ku habri kaminda pa e binida di Hesus. Korekto. Pasobra Hesus ta bin pronto. Korekto. Anto hopi hende ta dòrmiendo ketu bai. Nos ta drumi ketu bai. Ok. San Marcos 1 1. Ban mesora na dje. Um, nos a lesa e kaba. San Marcos 1 1 nos a lesa e kaba. Pero mi ke lesa awor um, San Marco 1 3. E ta bisa, bos di un ku ta sklama den desierto, prepara e kaminda di Señor, hasi su berehanan stret. Ke men ku otro palabra, e kamindanan korkobá di adulterio, homoseksualidat, hòrtamentu, maldat, Dios ke pa nos arepentí. Anto pa nos prepará nos kurason, nos mente i nos bidanan ku yudansa di Dios pa e binida di Kristu Hesus. Nos a komprendé? Te mesun mensahe sa. Te mesun mensahe. Den Lukas tres shete tambe el a bisa, P'esei el a bisa e multitutnan, mi ta les'é djis pa nos bai un tiki mas dilanti rápido, e ta bisa, P'esei el a bisa e multitutnan ku tabata sali bai pa laga e bauti pa e bautisá nan, esta Juan Bautista, el a bisa nan asina aki, E di ku nan, Boso generashon di víbora, boso rasa di kolebra, ta ken a atvertí boso pa hui for di e ora di huisio aki? Awor nos ta mira Ganoune Diop, e a bai seki multitudnan di e paganonan. Sí, Sherwin. Sí. Si nos mira bon, ora ku Juan Bautista tabata prediká, tur nashon, pasobra el a prediká un kaminda hopi sentral, tur nashonnan tabata pasa. Bo bisa bo romanonan a skucha, tin romanonan ku a kombertí. Amen. Fariseonan a skucha, Un fariseonan ta konvertí. Tamen ta tur hende ta p'esei ta bisa bo ta miles di hende a bai skucha Juan. Miles. Korekto. Anto asta e rei dje tempu ei a pasa ku su ku su garoshi, anto palabra bai p'e tambe. Herodes. Herodes. Palabra bai p'e tambe. Anto esei e señora di dje no a gusta. Korekto. Ta p'esei ora ku su yu a baila su dilanti hasi tur e Herodias. Sí, no? E, e mama di kuné pidi e regalo, pasobra el a un grandi, e man di pidi, pidi loke bo ke mi yu. Anto el a pidi kabes di Juan. Pero e hòmber sintié malu. Se ker hasié, pero su promesa dilanti tur e, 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 sí, oe? Ok. Juist. Pues, pues, ere nos ta concluí, Sherwin, ku e mensahe di Juan Bautista tabata un mensahe pa lanta hende fi soño. Lanta hende fi soño. Tabata e Sí. mensahe di tres aña. Pasobra ora kada hende ta mira nan piká. Korekto. Kada ser ta mira nan mes. Esei a pasa di e tempu ei, anto e mensahe di tres aña ta mesun kos. Ta un mensahe di persekushon. Bon, ban wak kon Ganun Diop ta prediká ayanan na India. You can then open your eyes and thank you once again for participating in this conference. Thank you so much. Thank you, thank you very much, Professor Patri, for giving us. Wak e Dios falso ei tras nan, ruman. Wak e Dios Next falso. important person on the panel we, we have to discuss uh, this topic is Gunon Diop, the Director of Public Affairs and Religious Liberty at Seventh-day Adventist Church. He is a prominent Seventh-day Adventist leader known for his work in interfaith dialogue, religious freedom advocacy, and global humanitarian efforts. He held significant positions within the Seventh-day Adventist Church and was actively engaged in various international initiatives. Dr. Diop served as the Director of Public Affairs and Religious Liberty for the Seventh-day Adventist World Church. In this role, he played a key role in advocating for the religious freedom, promoting dialogue among the different religious groups, and addressing issues related to human rights and social justice. Please put your hands together and welcome with a round of applause Dr. Gunon Diop. Peace was at the heart of the United Nations. Now think about the three pillars of the UN. The first pillar Bo a tende bisa ei? E ta bai prediká over di e tres pilarnan di United Nations, no di e mensahe di tres sanger. Ok, ban sigui. This was a consensus of nations. The first pillar was peace and security. Second pillar, justice and development. Third pillar, human rights and actually freedom from fear, freedom from want, and freedom to live in dignity. Peace is at the heart of it all, but somehow it has been elusive. So peace has to be inclusive, comprehensive. Peace at a personal level, peace at the interpersonal level, peace at a societal level, peace at national level, peace also at international level. And this is where I would appeal to what is already indi indicated in this structure in this building. Faith-based organization, religion, to live according to what we say we believe. Ok. E ta pidi, e ta pidi pa e personanan tur biba di akuerdo ku loke nan religion ta profesá. Ok? Awor ban tende, tende kon e ta bai pone tur e religionnan i nan diosnan riba e mes un nivel ku Hesus. Wara bo ta tende. Freedom at the heart of it, peace, the priestly blessing, it's about peace. And again, if you continue to the Christian scripture, Jesus called the Prince of Peace. Bo a tende? El a bisa ku Hesus ta wòrdu yamá e Prens di Pas. Ami komo un kreyente lo no bisa ku Hesus ta wòrdu yamá e Prens di Pas, pasobra mi tin un eksperensha ku e pas interior ku Hesus ta duna. Anto e ora lo mi a bisa Hesus kende ta e Prens di Pas. Bo, bo ta mira ku e ta filosofiá? Filosofiá. Rumannan mir'é si. Ok, nos ta sigui un tiki mas. How is it that people say they want to follow the Prince of Peace? Without embracing peace and distributing peace from the one who said, Blessed are the peacemakers. You take the case of Islam, the same thing, given the word Islam from salam, peace, in so many words connected to this. E ta bisa ku salam ta nifiká pas. Ku asina tantu palabranan ku ku ta konektá ku Islam ku ta referí na pas. Ke men e ta pone nan tur riba e mesun liña. Si, ke men tur ta riba e mesun liña, anto e Dios berdadero mes ta kon ta kon e por aseptá tur hende Huntu kuné. huntu kuné sin ku ta di akuerdo ku su mandamentunan òf sin ta di akuerdo ku su mandato manera Beibel ta ta bisa. Amèn. Ke men de ku ta bai. Bo a komprondé? Anto asina ta un manera ku bo ta filosofiá rònt mundu. Bo a komprondé? Korekto. Pasobra hendenan ta keda keda den nan kos. Anto nan tin ku stimulá bo. Ke men bo ta di Kòrsou, nos ta stimulá bo. Esun ta di Venezuela ta stimulá su hendenan den manera, pero no den no den spiritu i bèrdat. Den nan erornan ku nan ta kaba. No ne? Anto esei ta e peliger. Esei ta e peliger, esei ta e, na mi pone asina aki, te esei ta e forma di e eukomunismo. Nos ta bai wak e djis aki ratu kiko ta. Si. Salam, peace, salute, salutation. Silm, peace, opposed to war. Salama, to give, to greet, to agree. Salima, to be saved, escape. And the same thing be also extended to major Asian religions, religious uh, tradition connected to the quest of peace because of the restlessness of human soul, release from reincarnation, samsara, peace, moksha. In Bo a tende si ke el a bisa? Release from reincarnation. Ke men e homber aki konosé e mensahe di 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 tres angel, pero e ta predikando reenkarnashon. El a kaba di se awor ei. Ke men di ta e sistema di katoliko. Pasobra e sistema di katoliko el a aseptá tur kos bini den su dominashon. Ken spiritismo, Bruheria, bruheria, ke men tur bruheria el a aseptá, anto asina nos ta bai adorá Dios. Ken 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 nos ke gaya? Pasobra nos Bijbel ta bisa nos kla kla ku despues di e bida aki ta toka hende pa muri un biaha so, anto despues di esei ta huisio. Sí. Ok? Ke men loke ke homber aki ta prediká ta pa karisiá orea di su oyentenan. Ba un tiki mas. Hinduism, connected to peace, Nirvana uh, uh, in Buddhism. And when we think about even the three jewels, whether wisdom, compassion, harmlessness, they are all connected to peace. Tur e religionnan aki ta konektá na pas. Asina e ta bisa. Ok? So religions have something to bring to the table when it comes to peace. And this is my humble appeal to this distinguished audience that we live according to what we say we believe, because then there will be human solidarity, one humanity, one human family, where everybody is considered according to an infinite dignity. We need a new peace treaty where religious people get deeply involved. When people are sick, healing will come in solidarity, whether COVID or any other disease. E e, bo a tende ki e di? E di asina aki, nos ora e religionnan aki uni, nos tur lo bira unu i nos lo biba den solidaridat. Anto lo tin sanashon pa tur malesa, manera COVID. Nos a skucha? Nos tin algu di bisa einan, pero laga e kabi papia, anto nos ta bin riba e punto ei, pa bo mira kon e hendenan aki ta duna e e persona aki un If there is conflict, again, the passion for reconciliation and the love for the whole human family. May peace prevail. Okay. Please put your hands together and give a big round of applause, my friends. And I think we should give a standing ovation to Dr. Donald Dyer for his beautiful address. A big round of applause, my friends. He definitely deserves one. Es una striping, duna un aplauso, no? Hasi masha bon. Lesa bo monta ken e ta. Pero ok. Anto la haña stand ovation tambe. El haña standing ovation. Standing ovation. Pasobra papia na nan fabor. Ok, bon. El a papia algu ei ku a hala mi atenshon masha hopi mes, anto mi ke pa e kos aki sigui bai, en ta bezig ta bai nat. Mi ke pa e sigui bai pa mi yega e na e punto di e covid. Mi ke sigui bai abo. Check pa mi. Ok, nos, nos wak si esaki ta stroba. No, primi gewoon den blanco. No? Oh, ok. Primi den blanco, no? Ok. Ok, esei ta e Sustainable Development. Um, sí, nan a bisa, el a bisa ku nan tin e solushon pa e malesa di COVID. Pasobra el a bisa e solidaridat ku ta bini aki ta bai yuda ku kuramentu di tur malesa. Ke mester, rumannan? Nos tin ku konkluí ku Ganun Diop a menshoná Covid diesnuebe i su kura, pues GC, Konferensia General, ta di akuerdo ku e venenu di Babilonia kual ta e vakuna, ku ta matando asina tantu hende. Ok? Bueno, bon pa nos tin esei presente. Mi ta bai papia mas over djesei paso nos tur sa kaba kon desvastador e asuntu di e Covid diesnuebe aki ku ta un virus traha, kon e ta matando asina tantu hende. Konferensia General ta huntu ku nan. Anto segun nan e plannan di. Segun e plannan di Roma. Ok? E di kuater pregunta ku nos ta bai atendé awe tardi ta, Kua mensahe di Dios mester a predica of Dios no Diop eigenlijk tin un fout einan cual mensahe Diop no Dios mester a predica Diop mester a predica Revelacion dieskuater seis te dies cu ta e e mensahe di nos mision y no e mensahe di paz di eucomunismo ok. Nos ta bai lesa un ratu e mensahe di tres angel ku ta kompletamente diferente for di e mensahe ku e a prediká. Revelashon dieskuater seis, Tin un hende den e grupo ku por a les'é pa nos den e Zoom? Revelashon dieskuater seis, Les'é pa nos, por fabor. Nos ta skucha. Dushi subi e sonido. Rumannan ta skucha nos? Sí, bonochi. Ke teksto? Revelashon dieskuater, seis te ku dies. Ke ta Bon. bisa? Dice, dice, dame un secondo mi tene aki. Dieskuater, seis ta bisa. E ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. Shete, I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera, i laman i fuentenan di awa. Kuantu ratu e nan, hermana? Ken e Sigur no. Dios ku Ken e Dios ku a krea shelu i tera aki ta eksigí pa nos adorá? Eso, Esun ku a krea shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Awor gano Diop ta bisa ku e hinduismo tin su pas, e ta ok. E budismo tin su pas, e ta ok. Nan tur ku ta adorá Islam, ku ta adorá Mohama, tin su pas, ta ok. Rumannan, E kos aki ta un e ta un abominashon flagrante. Ok? China ku ta adorá dragon tambe ta ok. Tur ta ok, basta ku tin e unidat. Ok, nos ta bai un tiki mas. Sigui mi ruman. I e ta bisa na Mira. versíkulo ocho, Revelashon dieskuater versíkulo ocho ta bisa, I un otro angel, un di dos, a sigui bisando, I el a kai, Ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. I un otro angel, un di tres, a sigui. a sigui nan, bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, i i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kònchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Amèn, amèn. Ok. Esei ta un mensahe kompleto. Un mensahe Un kompleto. mensahe kompleto si nos mira kon un mensahe diferente. Kompleto. Si no fono, dikon i pakiko? Un mensahe ku ta hiba na arepentimentu. Pasobra e ta bisa, en por kambia. Pasobra e ta bisa si bo adorá e bestia, anto akinan nos ta bai djis aki ratu na desempaketá un poko Revelashon dieskuater nuebe. Pero Básicamente loke e loke e mensahe aki ta yama hende na dje, e ta un mensahe di arepentimentu. E ta un mensahe di arepentí di bo pikánan i warda e mandamentunan di Dios, sino ora ku e huisio ta pasa den shelu, e huisio investigativo, bo ta wòrdu hañá fayo. Anto ora e momento dje prueba bin di e lei dominikal, a, e bestia i su imágen, ora tur e gobièrnunan uni ku Roma, manera nos ta mira ku nan ta uniendo for di awor aki, ku bini e lei di no por kumpra ni bende, ora e lei dominikal sali, lo bo skohe pa e djadumingu. Anto lo bo bai perdí. Anto ora tur kos kuminsá sosodé, nos ta bisa e plaganan ku tur e kos, anto e ora sí ta bin kulpa, kulpabilidat riba otro. Un ta tira falta riba otro. Yuen, dikon bo sa bisa mi ku ta tal kos? Pero el a wòrdu prediká. El a wòrdu prediká. Ah? Ok, pero ami ta mira un kos grandi. Nat, bo tabata bisa algu. No, comentando riba e parte di Erwin, dikon boso no a studia? E palabra di Dios tabata disponibel pa tur hende. Exactamente. Mes kos Noé tambe, suan sende. Ok. Den su tempu Noé a prediká masha hopi aña, mes, 120 aña. 120. Nan a skuch'é, nan a prepará uni ku e paganonan den nan burla kontra Noé. Korekto. Pero ora ku Noé a drenta e arka ku nan mira ku ei, loke Noé a prediká, un loke ei ta bèrdat, ora i nan bati na porta i bisa Noé, habri ku nos drenta. Ok, sigur sigur. Anto awor Nat, i Nos tur a nos bolbe papia rumannan. e palabra bolbe bati na porta. Bati na porta. Ken a bati na porta den tempu di Lòt? E sodomitanan. Nan a bati na porta. Nan a bati na porta. Awor pa ke nan a bati na porta? Pasobra ke nan ta ke? Nan tabata ke e angelnan. Nan a mira nan pa hende. Sí. Nan tabata ke e angelnan. Pero Lòt a ofresé su yu muhénan vírgen. Awe tambe nos ta mira e desaroyo sostenibel ku Diop ta bezig ta prediká, ta poniendo ku e LGBTnan ta batiendo na porta di iglesia adventista tambe. Anto, um, segun mi, nan a drenta ta. Nan a drenta. Laga nos ta sincero. Pero e tema no ta bai over di esei specificamento. No, pero, pero bo por Pero pa bo mira. Cada palabra specificamento bo por apliké den diferente manera. Kon por laga. A pesar bo ta e pas, bo ta e cierto pastornan of laiconan inspira ta trece e mensahe ni loud and clear. Kon por laga. Zuiver, zuiver. Ok, kiko ta eukomunismo? Ah, Eukomunismo? dispensa. Sí, Nat, bo kier bisa algu? Sí, promé ku mi sa sigui. Ok. Si e personanan ku ta haña ku regulashon difísil, primeramente loke ta pasando ta pasando sigur directamente regulashon diesshete. Revelashon diesshete, ok. Tambe ta bisa ku un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan ku a bin papia ku mi bisando, Bin akinan i lo mi mustra bo un huisio kontra e gran prostituta ku ta sintá riba hopi awanan, i ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e dia di su inmoralidat. Versíkulo sinku ta bisa bo, I na su frente tabatin un nòmber skirbí, Misterio Gran Babilonia, mama di prostitutonan i di abominashonnan di tera. Como ki ta pasa? E mama di prostitutnan aki, mama di iglesianan, a hasi mundu henter bira burachi di e biña di su inmoralidad. E doctrina falso. E doctrina falso. E doctrina falso. Ki doctrina falso nan bo ta mira por ehempel? Mira awor por ehempel, 28 ata 17 sustainability goals. Correcto. Ta e guia ku ta gaña ta nan tin aparensia di bèrdat. Mentira nan ta. Korekto. Climate change Roma nan mester a kima masha hopi mondi mes pa saki mondi di balansa. Esei ta unu. Ok, ok. Pasobra mata ta loke ta ta tene e temperatura na un nivel. Den balansa. Den balansa. Importante. Anto e oxigeno tambe den balansa. Exacto. Mata ta absorbé karbodióksido ku supuestamente ta esun ku ta krea global warming. Pero ami ku ami ku studiando na unda wòrdu di si bo wak e komposishon di un di e elementonan ku tin den airu, karbodióksido kual ta e kos ku Bill Gates por ehèmpel ta bisa ku ta e problema di global warming, climate change. Korekto. Ta 0.04%. Ok. Un kos ku mi ta bisa keda 1% ta krea un climate change. Ok. Pero climate change ahorita man made, ta nan mes a trae. Man made. Danki pa bo observacion. Um, e punto ku Sherwin a trese dilanti ei, di e asunto di LGBT aki, nos tin ku wak e bon bèrdat. Paso ta tres angel a bai serka Abraham. Un di nan tabata Hesus. Anto den e buki, anto den e buki di Génesis, e angelnan aki a bai pa bisa Abraham ku Dios su huisio ta bai baha riba Sodoma i Gomora. Sodoma i Gomora ta representá e mundu aki di piká. Anto e ora ei, Abraham a kuminsá baratá ku Dios, pidi Dios no, no, no mata e hustu ku e inhustu. A bai foi 50, 40, 30, 20, 10. Ah, ta, ta solamente Lot i su famia Dios a mira. Anto rumannan, ora dos, anto ripará bon. Do, esaki ta un tema ku nos ta trahando riba dje, pero ta dos dje angelnan a yega seka Lot. Dos dje angelnan. Ke men ku otro palabra, E mensahe di e di dos angel mester a wòrdu prediká dor di Ganun di Yòb na e generashon, na e hendenan ku e tabata papia kuné. Pasobra e mensahe di dos angel ta bisa bo ku Babilonia a kai. Bo a komprondé? Pasobra su doktrina falsu pa promové homoseksualidat, transgénero, ta drentando. Anto esaki por tabata un alerta pa nan sabi ku despues di e alerta ku Dios mester a ranka Lot i su famia saka for di den e stat, Dios a destruí Sodoma i Gomora literalmente. Ki mensahe e hòmber aki ta tin e oportunidat di prediká na e kongregashon grandi ei, mi kasá? Anto. Pero e no por. E no hasié. E no por hasié tampoko. Dikon? Pasobra ta tin mal estucia tras henter e plan. Te mea tambe ta den e plan. Ok. Asina e facil e cuida. Den kico e ta? E ta den e comunismo. Wak riba e pantaya. Ban na e pantaya un rato. Kico ta e comunismo? E comunismo ta e tendencia of movimento pa busca instauracion di unidad di tur cristiannan. Kier men di, e ta un unidad di distinto confesionnan religioso cristian cu riba nan mes ta separa y nan ta nan ta sirbi diferente sismanan. Anto dikon e enemigu tin ku usa un adventista? Pens'é koe. Esei ta un pregunta bèrdat hopi klave. Dikon e ta usa un adventista? Pa bai rònt mundu asina. El a usa Balaam. El a usa Balaam. El a usa Balaam. Ora ku Israel tabata serka di drenta e Kanaan terenal, el a manda Balaam. E pueblo tabata warda Dios su mandamentunan. E no por a maldishoná nan. Pero despues, e a bisa e rei kiko e pueblo su debilidat ta. E pueblo su debilidat ta number shete. Ruman Irvin semper ta bis'é, Manda number shete pa nan. Adulterio! Fornikashon! Anto, muhé den profesia ta representá iglesia. Awor aki den pitu, ora ku probashon ta serka di bai sera, Satanas a manda amor pa plaka. Anto e iglesia ku e ruman aki a papia di dje awor i den Revelashon dieseis pa kue? Diesshete. Menshonando e muhé sintá riba e dragon, ta e muhé ku ta representá Babilonia, e iglesia romano i e protestantismo kaí. Ke men awor bo ta haña un adventista, un Balaam representá pa Ganun Diop, ta bai serka e paganonan bai prediká unidat di tur religionnan. Anto e rei tambe ta huntu kuné. E rei ta e rei a mand'é pa hasi e trabounan. Ora, Sigur, sigur. Anto mester sali hòmber manera Elias pa bai p'esei ku e rei bisa nan, Kuantu mas? Kuantu mas? Sea ta Baal ta sigui òf ta sigui Dios Todopoderoso. Todopoderoso. Kuantu mas? Ok. Nos ta mira tur e evidensia ni presis den nos tempu. Sigur, sigur. Um, rumannan, kual ta e mishon ku nos tin awe komo pueblo? Mateo 28, 19, 20 ta duna nos e kla kla. Esun ku a ñe por les'é pa nos. Mateo 28, 19 i 20. Kiko ta bisa? P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, i batisá nan den nòmber di e Tata i di e Yu i di Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso. I mira, mi ta ku boso semper te na fin di mundu. Amèn. Amèn, gloria na Dios. Ke men di nos mester ta hasiendo disipel pa ken? Pa Buda? Pa Mohammed? Pa pa Krishna? No, nos mester ta hasiendo disipel pa Hesus. Bautisá nan den nòmber di e Tata, di e Yu i di e Spiritu Santu. Anto siña nan pa opservá tur e kosnan ku El a manda nos. Na ingles e ta bisa, um, uh, to observe all things that I have commanded you. Ke men akinan bo ta mira kla pa warda su mandamentunan, pa obedesé su mandamentunan. Anto e ta bisa, lo mi ta ku boso te na fin di mundu. I nos a mira kon balioso e temanan di santuario ta. Masha balioso Ta mes. pa bo sa na unda bo ta. Kada bes bo Korekto. tene santuario, no? No ta pasa unda yuende ta, unda abo ta. Unda abo ta pará. Pará. Ok. E Anto. santuario ta un kos hopi sagrado. Sumamente Mes mes. sagrado. Um, nos tin un sita akinan di Ellen G. De White. Mi ta bin un bes pa bo, Nat. Um, uh, ba pone un sita akinan di kaminda Hermana White a mira. E profeta a mira loke nos ta pasando awor aki den dje komo iglesia. El a mir'é. El a bisa asina aki, wak aki. El a bisa, anto mi ta bai hasi e pregunta, e mishon ta pa eukomunismo òf pa hasi disipel di Hesus? E mishon ta pa hasi disipel di Hesus, nos a lesa e kaba. Kiko Konferensia General ta kontribuí kuné ku loke nan ta hasiendo? Nos ta bai mira. Protestantismo lo rèk su man over di e abismo. Ken ta protestantismo? Nos tambe eigenlijk mester ta protestando kontra Roma. Pero nos no ta protestando. Nos ta bezig ta rèk nos man over dje abismo. Dios a pone un asigna, un un separashon entre nos ku Roma. Pero awor aki nos ta mira ku Konferensia General ta bezig ta uni ku nan. Dios hasta cruza laman, ta p'esei el a forma America pa kita for di e America. Tambe nos sa, nos sa toch despues di Mereleu ku e, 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 e riu a kore, tambe, uh, ke ta bisa? Ke ta bisa tur despues? Sí, Merca a habri su brasanan Su brasanan, sí. pa risibí esnan ku tabata wòrdu persiguí. Esei tabata na aña 1798. Sí, Mereleu. Foi aña 538 te aña 1798 um, katolicismo a persiguí i nos a mira ku e tera bèrdat a guli e awanan i a duna espasio na aña 17 piku. Ora ku ora ku um, ora ku e iglesia a haña e oportunidat di establesé na Merka, Sí. anto ku nan por a adorá den spiritu i den bèrdat. Juist. Ok? Awor, laga mi kaba ku e Anto parti awor, aki. Parti na protestana e ta flakia. Korekto, korekto. Tur e bèrdatnan ta bai awor. Ok. Ta peligroso. Anto nos ta bezig ta rek nos mannan over di abismo i tene man di e poder papal. Ora ku nos rek nos man over di e abismo pa tene man di spiritualismo, i kiko India ta para p'e? Kiko e adorashon di e Krishna ku e diosnan straño ei ta para p'e? Nan ta para pa spiritismo. Ke men ora bo uni ku spiritismo, bo a uni outomátikamente ku papado. Pasobra papado no tin kunes kua religion ni kua dios bo ta adorá, basta nan uni pa nan bai e nueva órden mundial. Ok? E ta bisa ora ku bou di influensha di e union di e tres podernan aki, nos pais, e ta referí na Merka, lo repudiá kada prinsipio di nan konstitushon. Keme ora nan hasi esaki nos mester sabi tambe ku persekushon ta na kaminda. Nat. Sí, loke mi kier a bisa hoy ta, papiando di e mishon ku Hesus a duna nos, mi kier pone regla kla tambe ku tur loke Hesus hasi, e enemigu, e Satanas ta falsifiká. Korekto. Dikon? Si bo wak Revelashon diestres, e ta papiando akinan di e bestia, Versíkulo shete ta bisa bo e di dos parti, I outoridat riba tur tribu i pueblo i lenga i nashon a wòrdu duná na dje. Kende Hesus ta bisa den Mateo 28, P'esei, bai i hasi tur nashon disipel di mi, i batisá nan den nòmber di e Tata, di e Yu i Spiritu Santu, i siña nan kumpli ku tur loke mi a ordená boso. Sí, na 18 ta bisa, tur outoridat a wòrdu duná na mi den shelu i riba tera. Ok. Pero Satanas a bisa, ok, no. I outoridat riba tur pueblo i lenga i nashon a wòrdu duná na dje. Awor, duna na dje pa hasi kiko? Pa hasi disipel Hesus? Versíkulo shete ta bisa, I el wòrdu permití pa hasi guera ku e santunan i pa vense nan. Ok, persekushon. Esei ta loke, wak, e tempu chikitu di pas aki ku nos tin, anto e ta ni pas total, pasobra ta tantu guera tin den mundu. Ta un tempu ku nos mester usa na pa nos prediká e mensahe di tres angel, pasobra destrukshon ta na kaminda. Pero kiko Ganun di Job ta prediká? E ta prediká pas, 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 unidat, tur religionnan huntu ku Roma. Anto, mi, mi ke bai, nos ke ban sera akinan pa nos sigui otro siman ku Dios ke, pasobra nos a kuminsá lat i nos no ta bai pretendé ku nos mester kaba awe, nos ta kaba otro siman. Pero esaki sí nos tin ku komprondé klaramente. E buki di lès a bini pa nos por enfoká riba e riba e mishon ku ta pa prediká e evangelio di Kristu Hesus. Pero mi pregunta ta, ta e ehèmpel ku Ganun di Yòb ta duna aki ta e ehèmpel ku nos mester sigui? Ta e ehèmpel ku e meneer aki a duna na India ayá den G. Absolutamente ku no. Absolutamente ku no. Rumannan ta skuchando? Rumannan ta skuchando? Na riba Zoom ei nana, nos ta skuchando? Of nos a kai afó? No stei, no stei. No stei. Ok, nos no ta, nos no ta bezig ta cumpliendo cu nos llamada. Y otro siman nos ta bay mira algun cos mas, algun cos mas hopi interesante cu nos ta bay saca for di locual cu ta pasando akinan na nivel mundial di nos conferencia. Ok, mi rumannan? Laga nos... Ruman, ruman, Sí? Ok. Ta mas pió ainda, bo ta bisa nos ta bezig ta cumpliendo, nos lo mester ta treciendo e mensahe di tres angel, pero nos ta wordo stroba door di nos mesun conferencia conferencia general. Nan ta bezig ta strobando e trabou hopi, masha hopi mes, door di trece e mensahe falso cu ta contra di e e mensahe di tres angel. Dus nos ta wordo strobá door di nan. Mi no ta kere si ku nos ta wordo strobrá door di nan. Mientras tanto ku diabel ta trahando aya banda ku su show, nos mester ta den e trabou pa Cristo. Sí, Amen. pero e loke ku mi ke bisa ku no, nos no ta laga nan stroba nos, pero nan, nan e kos aki, dor e loke ku nan ta bezig kuné, nan ta pone ku tin hopi hende ta bai kere den un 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 bisa un un pas falso en bes di prediká ku tur hende mester wòrdu salbá. Paso e hendenan awoki ku kada ku tende e mensahe ku nan el a duna ei einan, nan tin mag keda den nan mesun religion, nan tin mag di hasi mesun kos ku nan ke, sirbi nan demoño, pone nan fe aki, aya, en bes di prediká e mensahe di tres angel pa alkansá e almanan. Ok. Um, sí. Um, ta p'esei, mi ta komprendé bosnan tur dos su punto. Hesus a pone un liña bon bon kla. E di den Mateo 23, 3. Sí, nos lo bai mas den profundo den dje otro siman. El a bisa, P'esei tur loke nan bisa boso hasi, kumpli kuné. Nan manda nos bai bai kumpli ku e mishon, bai kumpli kuné. Ma no hasi segun nan obranan, pasobra nan ta papia, ma nan no ta hasi. Nos a mir'é? Nan ta papia, pero nan no ta hasi. Pues nos mester ta hopi kuidadoso kiko nos ta hasi ku nan ta manda nos. Nos ta bai hasi mishon, pero nos tin ku prediká e mensahe di tres angel, kual hopi bia nan no ke pa prediká. Poko di un ruman ta bisa mi asina kinan, ruman Edmira, El a puntra e pastor si nos tin mag di prediká e mensahe di tres angel, pasobra por lo general no tin mag. No, no. No manera e Bijbel ta um, stepe uit i no manera nos a siñ'ele den antaño. Um, e pastor di si tin mag di prediké si, pero no bisa ku papa ta bestia. Okay. Awor si mi no por bisa ku papa ta bestia, mi por prediká e mensahe. Pasobra e mensahe ta keda kòbou. Tin algu ku ta keda sin wòrdu bisá. Nos mester prediká e bèrdat kompletu, manera Dios ke pa nos prediká. So, sí, Oké? pasobra si bo bai, si bo bai tras di pastor, tene kuenta ku pastor tambe ta hende ta. Anto Dios a bisa hasi su mandato, no di pastor. Loke ta pará skibí den su palabra. Korekto. El a Sí. bisa tambe den último tempu wak pa nan no gaña, Dios a advertí nos hopi kos fe trempan, wak pa nan no gaña boso, ta bisa nos mes kada un individual mester skrudiñá e palabra di dia anochi. Amen. Sigur, Nos sigur. mester por kuminsá, pasobra e pastornan ku ta grandi, ku semper nan a prediká aki, prediká ayá, ku awe ku nan no ke, sin ku nan no ke òf nan no ke, E Spiritu Santu ku ta obra den bo, ku ta ku ta pone bo skrudiñá, ta pone bo tin ku hiba e palabra. Ku nan no ke òf nan no ke, bo tin ku papia sí. Sigur, sigur. Korekto. Danki, ruman. Danki pa bo opservashon. Oké, nos ta bai sera ku orashon awe tardi. Anto otro siman ku Dios kier nos ta bai terminá e tema aki. konforme e boluntat di Dios. Laga nos lanta riba, mi rumannan. Nos ta resa. Dios di amor, Dios di pas, nos ta bini bo dilanti awe tardi pa sera bo Sabat Santu i pa gradisí bo ku nos por a presentá un parti di e tema aki. Ku bo por habri nos wowonan, Señor, pa si nos ta na soño nos por lanta. Yuda nos pa nos por tin un bida entregá na bo, ku nos por prediká e mensahe di tres angel, e mensahe di Revelashon dieskuater, seis te dies, ku nos por denunsiá Babilonia i bisa ku el a kai, i ku nos por yama almanan na arepentimentu. Yuda nos awe tardi, Señor, duna nos un siman nobo, yená ku bo presensia di bo Santu Espíritu. Danki pa mi kasá tambe ku tabata huntu ku nos awe tardi den e tema. Nat tambe ku a kompañá nos i tur nos rumannan ku tabata presente. Nos ta gradisí bo, alabá bo i glorifiká bo den e nòmber sagrado di Kristu Hesus. Amèn i amèn. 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 Amèn, mi rumannan. Danki pa bosan presensia. Anto, Amèn. Gloria a Dios. Tin mas remarke? Sí, ruman Sotis, mi tin mester di bo pa un kos un tiki urgente. Ora ku bo kaba, si bo por. Ah, ok. Nos ta así. Ok. Nos ta así. Danki. Masha danki. Tin mas remarke, pregunta, rápido promé ku nos sera? Tur kos a keda kla komprendí òf ta tin algu ku nos no a komprendé? Ok. E ta kompletamente bon, duidelijk. Ok, hopi bon. Bueno, mi rumannan, masha masha danki mes pa bosnan asistencia. Otro siman ku Dios su poder nos ta sigui. Pasa un dushi siman y Dios kompañá bosnan. Amen. Amen, igualmente. Amen. Amen, mi ruman. Doei doei. Amen. Bon nochi, rumannan. Doei doei. Feliz Doei. anochi. Ayo. Feliz anochi. Amen.